Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Aisyah Nazira binti Muhammad daripada kelas 4 Mujahid. Hari ini saya dengan ayah saya. Ayah saya akan cerita pasal pengalaman dia pergi umrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad bin Miskal, ayahanda Siti Aisyah Nazira binti Muhammad. Pertama sekali syukur Alhamdulillah kerana dengan lipat rahmatnya dapatlah saya bersiaran untuk membantu anak saya berkenaan dengan pengalaman menunaikan umrah. Jadi Alhamdulillah saya telah menunaikan umrah sebanyak 3 kali, tahun 2015, 2016 dan juga 2019. Jadi sebelum saya cerita lebih lanjut tentang pengalaman pergi umrah ni, saya nak cerita sikit rahmat Allah Ta'ala yang diberikan kepada saya, mungkin atas sebab perkara yang saya buat sebelum ni. Jadi saya dulu daripada saya kecil-kecil memang saya suka hantar orang pergi umrah, orang kampung lah, ataupun saya suka tunggu orang balik daripada umrah atau balik haji. Jadi kalau zaman dulu belum ada kapal terbang, naik kapal laut, tak kira pukul berapa, saya akan berada di rumah orang tu untuk hantar dia. Tak kira lah sampai mana. Kalau sampai dekat rumah dia pun saya akan pergi juga. Jadi masa balik macam tu juga. Kalau dulu balik dengan keadaan transport yang kurang, tak dapat nak jemput dekat KLIA ke dekat Subang masa tu, saya akan tunggu dia dekat rumah. Pukul 2 pagi, pukul 3 pagi saya tunggu orang kampung saya yang balik haji. Jadi masa tu saya memang tak ada niat apa-apa, tak ada apa-apa, memang saya suka dengar dia pengalaman dia orang daripada Mekah. Balik tu ada sikit goodies kan, air zam-zam, kurma. Dan saya teruskan bila saya bekerja pun sama. Kalau ada kawan-kawan saya yang nak pergi umrah, saya akan hantar dia sampai KLA kalau saya berkesempatan. Balik pun sama, saya akan jemput dia dekat KLA kan. Jadi alhamdulillah, mungkin dengan sebab tu Allah Ta'ala utuskan saya, panggil saya untuk saya ke Mekah, walaupun pada masa tu saya belum berkemampuan. Saya pergi 3 kali, 2 kali itu adalah sponsor. 2015 sponsor, 2016 sponsor, 2019 saya pergi dengan belanja sendirilah. Itu pun alhamdulillah sumbangan daripada orang ramai tu dah separuh daripada kos penerbangan tu dah sampai situ lah. Sumbangan daripada kawan-kawan, daripada yang saya kenali, alhamdulillah. Jadi yang pertama 2015 saya pergi dengan kawan-kawan kerja saya, lebih kurang 9 orang. Jadi alhamdulillah saya dapat duduk dekat direct terbang ke Arab Saudi pada masa tu dan menginap di As-Safa lah. Hotel As-Safa ni memang hotel yang dekat Masjidil Haram. Turun aja terus masjid. Jadi saya pun bersyukur juga, 3 kali saya pergi tu, 3 kali saya dapat duduk dekat hotel yang dalam kawasan Masjidil Haram. Hotel As-Safa 2 kali, yang satu lagi hotel yang dekat Menara Jam. Jadi alhamdulillah rezeki yang Allah Ta'ala bagi, jadi saya tak payah nak jalan jauh-jauh. Jadi saya dapat menunaikan solat waktu setiap 5 waktu dekat masjid. Baik di Madinah ataupun di Mekah, kedudukan hotel saya tu memang dekat dengan masjid. Alhamdulillah. Jadi untuk pengalaman pertama, direct ke Mekah, sampai ke Mekah terus buat umrah lah, macam biasa. Itu sampai check in apa benda semua, lebih kurang selesai umrah tu dalam waktu subuh. Habis dia buat umrah, azan subuh, terus main subuh. Lepas tu baru balik hotel, selesai umrah. Jadi pengalaman pada masa tu, kali pertama pergi memang kita rasa takut, tapi ada bimbingan mutawif. Cumanya cabarannya pada masa tu, masa selesai buat tawaf tu, lepas tu nak pergi buat sa'i, tiba-tiba kumpulan saya ni terpecah. Saya bersama satu kumpulan yang besar ni dah terpisah dengan mutawif. Sedangkan pada masa tu kita nak buat sa'i antara Bukit Safa dan Marwah. Jadi nak cari memang dah tak ada. Jadi kita berbincang dalam kumpulan saya yang terpisah tu, lebih kurang dalam 5 orang.
kebetulan ada seorang tu pernah pergi, jadi dia tahulah sikit-sikit. Jadi bersama dengan dia tu, saya mengambil alih sebagai mutawif tu untuk membimbing bersama dengan kawan saya ni untuk mengerjakan sa'i antara Safa dan Bukit Marwah. Jadi dengan kuasa Allah Ta'ala, habis saja kita buat sa'i tu, kumpul balik semua sekali. Jumpa je. Mutawif tu kat sebelah je. Kan? Kawan saya pun dekat sebelah je. Jadi itu cabaran pertama yang saya hadapi lah. Jadi yang keduanya, memang bila kita pergi umrah ni, baik haji pun juga sama. Kita antara yang kita nak cita-citakan nak cium Hajarul Aswad. Jadi memang hotel saya dekat. Jadi memang subuh ke apa boleh berkesempatan, waktu tengah malam boleh pergi anytime. Tapi daripada 9 orang tu, kita berpakat lah macam mana cara nak pergi cium Hajarul Aswad tu. Kita buat planning. Jadi tapi yalah, rezeki masing-masing. Daripada 9 orang tu, yang dapat cium Hajarul Aswad tu 2 orang kan. Yang salah seorang ni tu saya lah. Jadi keadaan pada saat tu memang bersesak-sesak. Memang ada yang menggunakan sindiket, bayar 400 dinar kan. Tapi kita tak, kita cuba sendiri. Jadi kalau saya pada masa tu dalam keadaan bersesak-sesak tu, saya tak tahu macam mana tiba-tiba ada satu dorongan daripada belakang tu, saya terus tiba-tiba sampai dekat pintu Hajarul Aswad kan. Saya sadar ni, kawan saya kat belakang, kawan saya kat tepi, saya cuba bantu kawan saya, tapi dapat seorang aja yang lepas, yang lain tak dapat lepas. Jadi itu mungkin rezeki saya dengan kawan saya, alhamdulillah. Jadi lepas habis ibadah umrah tu, umrah kita dapat 3 kali umrah mengikut package. Selesai saya punya sendiri, saya dapat buat untuk ibu saya, ayah saya. Satu lagi pengalaman yang saya tak dapat lupa, selepas buat umrah yang ketiga tu, waktu sembahyang dekat Masjidil Haram tu, saya berjumpa dengan arwah ayah saya. Ini orang kata mungkin cerita, tapi itu realiti. Realiti yang saya alami. Jadi lepas tu saya balik ke Madinah. Mana ziarah apa semua. Alhamdulillah dipermudahkan untuk rombongan kami untuk dapat sembahyang di kawasan dalam Masjid Nabawi itu. Yang menjadi tempat adalah kawasan Raudah, dekat Raudah. Jadi Raudah ni adalah kawasan yang bertanda kapet warna hijau. Jadi memang menjadi tumpuan setiap jemaah untuk melakukan ibadat dalam kawasan Raudah ni tadi. Jadi alhamdulillah dipermudahkan dapat sembahyang solat kat situ, sembahyang waktu, sembahyang sunat, akhirnya balik. Jadi yang kalau kata nak pengalaman baik sikit ni masa nak balik tu lah. Sebab kali pertama pergi excited, masing-masing beli barang, tambah beg kan. Bila sampai dekat airport tu, kebetulan masa nak balik Malaysia tu, hari tu adalah hari cuti pelajar-pelajar universiti di Arab Saudi. Jadi kapal terbang penuh dan pada masa tu dia punya inspection sangat ketat. Dari segi timbangan beg, dari segi luggage yang kita bawa ke dalam kapal terbang. Jadi memang itu memang challenge lah. Dan dalam rombongan kami sendiri memang kena bayar tax apa semua. Saya satu grup terpaksa merayu lah, tunjukkan dompet duit dah kosong, dah tak ada nak bayar tax apa semua tu, merayu nak balik. Itu dengan barang-barang yang dia keluarkan, dia dah minta keluarkan apa semua, akhirnya dia lepaskan juga. Walaupun dah queue nak naik ke terbang tu, dia masih ada inspection lagi, masih check lagi. Jadi ada kawan-kawan saya yang barangnya terpaksa ditinggalkan, barang-barang ada. Jadi pada masa tu memang dah tak boleh nak pilih sangat lah, dia suruh keluarkan, kita keluar je lah. Jadi macam saya, alhamdulillah barang-barang yang saya beli dapat semua balik, semua dari segi tax itulah. Memang pada masa tu balik Malaysia, duit riyal tu memang dah tak ada kan, memang tak cukup pun kita merayu untuk dilepaskan balik Malaysia. Jadi alhamdulillah, kalau tak balik kan. Jadi pengalaman pertama. Jadi pengalaman kedua tu saya pun pergi dengan grup saya yang besar. Itu pergi ke Madinah dulu, kemudian baru pergi ke Mekah. Jadi sama juga ada mutawif apa semua, dan sampai dekat sana pun sebab saya dah ada pengalaman pertama dulu, saya dengan beberapa orang tu dah ada kenalan mutawif di Mekah. Jadi kita pun ambil dia lah untuk bantu kita dalam kumpulan kita, sebab kita ramai dengan dalam 25 orang. Jadi kita minta
mentawai yang kita kenal kat sana tu, yang terdiri daripada pelajar Malaysia di Arab Saudi. Dulu kita menjalin hubungan dengan dia orang, dapatlah melaksanakan yang kedua tu. Yang ketiga, saya pergi dengan rumah saya. Saya bawa orang rumah saya pergi. Alhamdulillah pun tak banyak sangat cabaran je lah. Yang sikit-sikit tu biasalah. Yang kedua tu pergi musim sejuk. Saya masa dalam keadaan Arab Saudi tu musim sejuk, memang sejuk betul, kena pakai sweater apa semua, tak boleh nak pakai satu lapis. Tapi bila panas tu pun saya pernah merasa temperature sehingga 50 darjah Celsius, sangat panas. Tapi alhamdulillah dapat menyelesaikan. Cumanya yang orang cakap, kita percakapan kena jaga ni, kita kena jagalah. Pengalaman saya cakap dengan kawan saya, kalau dekat Masjidil Haram tu, kalau orang cuci lantai, jangan pijak dia punya cecair tu, nanti kaki kita pecah-pecah. Jadi rezeki saya betul-betul ada satu pagi tu saya lalu, tiba-tiba kena blok cuci, dan saya tak ada jalan lain, saya kena lalu tempat yang dicuci tu, lantai basah tu, dan betul-betul kaki saya pecah, pecah-pecah dekat jari. Nak jalan susah, terpaksa pakai stokin. Nak buat amal ibadat dekat Masjid Nabawi pada masa itu susah dengan keadaan kaki yang pecah-pecah. Itu jadi satu pengalaman bagi saya lah. Tapi alhamdulillah, walaupun dalam keadaan kaki pecah, tapi semangat yang kuat dari itu, sebab bukan mudah untuk kita sampai sana. Jadi setakat halangan kaki pecah-pecah sikit ni, alhamdulillah dapat diatasi lah. Dengan orang rumah saya pun alhamdulillah dapat banyak buat benda. Yang paling menyentuh hati saya dengan rumah saya dapat bersedekah makanan. Sebab dekat Arab Saudi tu ada banyak package. Ada yang package hotel saja, tak ada makanan. Ada yang package hotel lengkap, hotel mewah. Ada yang package hotel murah, jauh daripada Masjid Nabawi, berbagai-bagai package. Jadi saya alhamdulillah dapat buat sedekah lah. Duit yang kawan-kawan saya bagi tu, yang saya kumpulkan, yang saya dapat memberi pack dalam 100 pack makanan, dan saya dapat memberi kepada jemaah-jemaah, banyak jemaah-jemaah luar lah, yang bukan daripada Asia, tapi banyak daripada Afrika, daripada Arab Saudi sendiri, yang beratur setiap kali lepas waktu sembahyang untuk mendapatkan makanan. Itu yang paling menyentuh hati saya lah pada masa itu. Jadi syukur alhamdulillah, 3 kali tu tak adalah apa yang sangat. Cabaran-cabaran tu sikit, setakat hilang slipper ke apa semua tu biasalah. Kadang-kadang bukan hilang, kita lupa. Pintu sama, pintu banyak, tempat sama. Kalau kita tak ingat nombor, tak ambil gambar ke apa, kita lupa, kita ingat slipper kita hilang, padahal kita dah keluar ikut pintu lain. Jadi alhamdulillah itulah. Jadi ziarah-ziarah tempat lain macam Taif apa semua tu alhamdulillah. Kali yang saya pergi yang ketiga tu challenge, sebab masa tu tengah ada SARS-CoV tu. Jadi polis ada banyak buat roadblock apa semua. Jadi nak pergi Taif tu nak dijadikan cerita rezeki Allah Ta'ala. Bas yang saya naik itu tayar dia meletup. Jadi kita tersadar dekat tepi jalan. Jadi tunggu nak panggil pomen dekat padang pasir tu kan, nak cari bengkel lama. Sampai setengah hari baru dapat jalan semula. Tapi sebenarnya itu rahmat Allah Ta'ala. Dekat depan tu, lebih kurang dalam 200 meter daripada bas saya meletup tu, ada satu roadblock besar-besaran. Kalau tayar bas tu tak meletup, agaknya tak tahulah rombongan kita ni macam mana. Pasal terlalu banyak dia punya prosedur yang sepatutnya kita patuhi. Tapi pada masa tu saya difahamkan ada dokumen-dokumen tertentu yang kita tak ada. Jadi alhamdulillah Allah Ta'ala lindungi kita dengan kerosakan bas hari tu. Bila siap apa semua, bila kita lalu, roadblock besar-besaran tu dah tak ada. Jadi itu salah satu lagi rahmat yang Allah Ta'ala bagi kepada saya dan keturunan saya. Jadi sebenarnya itulah sebuah sikit pengalaman, cabaran yang kita sempat selama 3 kali saya pergi umrah ni, yang dapat saya kongsi sinilah. Ini ada banyak lagi, tapi setakat tu dululah. Jadi apa harapan ayah lepas ni? Harapan saya, pertama sekali, saya dah 3 kali buat umrah. Jadi alhamdulillah, sebahagian besar tempat-tempat yang patut dilawati
yang kita sebagai umat Islam kena lawati, kena tahu tu saya dah pergi. Walaupun masih ada lagi tempat lah. Contohnya Bukit Uhud. Saya tempat Nabi Muhammad SAW menerima wahyu tu, saya belum dapat naik. Sebab kebetulan saya pergi tu, kaki saya memang, lutut saya sakit. Jadi saya tengok je daripada bawah. Saya tak dapat naik Gua Hira tu. Saya belum dapat panjat lagi. Walaupun sahdu, membayangkan macam mana saya Sayyidina Khadijah dengan usianya menghantar makanan. Bukit tu tinggi kan. Tapi saya belum ada rezeki untuk panjat. InsyaAllah pada akan datang saya akan pergi. Jadi memang harapan saya untuk pertama dah pergi umrah, mesti nak pergi haji lah. InsyaAllah saya bercita-cita, menaruh harapan semoga Allah Ta'ala jemput saya, isteri saya dan semua keluarga saya untuk menunaikan haji. Kan? Jadi dari segi umrah pula, saya dah pergi, umrah saya dah pergi. Jadi memang harapan saya, semoga saya diberikan kesihatan, menggunakan rezeki untuk bawa anak-anak saya pergi. Jadi satu saja yang saya nak kata, memang orang akan pergi dengan family menunaikan umrah, tapi daripada apa penglihatan saya yang saya nampak, kalau kita nak bawa family, pastikan dia faham tentang pekerjaan umrah itu sendiri. Sebab ada perkara-perkara yang kita kena jaga. Perkara-perkara yang bila kita ihram tu, banyak benda yang kita jaga. Kalau kita langgar, kena dam. Kalau kita tak selesaikan hal tu, dia akan bawa balik sampai ke Malaysia dan kesannya tu akan berpanjangan. Jadi memang biarlah kalau nak bawa tu, dia orang ni dah faham, supaya tak membatalkan ihram apa semua. Sebab kadang-kadang benda ni diri sendiri yang tahu, kan, yang dah melakukan membatalkan perkara-perkara yang membatalkan ihram tu, orang lain tak tahu, kan, dan dia kena declare. Tapi kalau dia tak faham benda tu, dan kesannya nanti akan sampai ke Malaysia, sampai dia dewasa apa semualah. Tapi kalau benda tu boleh diambil berat, maknanya dipastikan perkara tu dalam kawalan, boleh, boleh. Ini daripada segi pematian saya lah. Jadi mudah-mudahan saya dapat bawa family saya melakukan umrah dan dapat melakukan haji, insyaAllah. Jadi sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.